Ndak dapat dan dia nancak. 35 7, 52, 71, 88. Agur. Yuk, kita lanjut. Yang Cuki masuk. Lanjut musik. Tanjuang Marawa 80 Medan Pandai Batanam di pagi hari 86 2 hari kurang sebulan 28 Elan kapalo elan sakare kapalo nago sambilan angko di tangan sambilan tondong di jago jalu jiwa bandanyo dalam bakam gue pinang mudonyo dari 76 kaguo mari kaguo Arya kai kabalai tanga 72 Tarang bulan cuaco anak kakak menari-nari ampe baleh angkonyo ampe baleh dicari malenggok nan rampiang pinggang di tengah raso kaputui 8 angko nan datang nomor 8 tolong dijago dicabui apo di goyang itu goyang 73 salikur tuan kan tahu si guntur naya parahu 21 Robinson si ratu Jepang hop hop 21 angka yang terakhir ya. 21, 14, 43, 52, 87 Agur.